Merhaba, ben Doktor Kemal Tuzkan. Kulak burun boğaz uzmanıyım, aynı zamanda öğretim üyesiyim. Bugün horlama sorunlarından bahsedeceğiz. Ama önce bir hatırlatma. Bu videoyu beğenmeyi ve hakkında yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olursanız daha pek çok videoda birlikte olabiliriz. Neden horlarız? Horlamak hangi sorunlara yol açıyor? Horlama probleminizi nasıl çözeriz? Konuşacağız. Bildiğiniz gibi benim kanalımda tıbbi terimler kullanmak yasak. İnandığım ve hayat felsefem haline getirdiğim bir ilkem var. Ünlü filozof Kurt Vonnegut'un dediği gibi yaptığı işi 8 yaşındaki bir çocuğa anlayabileceğin şekilde açıklayabilmelidir bilim adamı. Halk diliyle horlama probleminin nedenlerini, horlama sorununu nasıl çözeceğimizi sizlerle evrensel diyet sistemi ilkeleri içinde konuşacağız. Evrensel diyet sistemi biz insanları genetik yapımıza yani yaratılışımıza uygun yaşam şeklini tarif eden bir manifestodur. Popüler kültüre insan biyolojisi açısından bir başkaldırıdır. Tüm geliri devlecesinin olan bu kitabı okumanızı şiddetle tavsiye ederim. Biz konumuza dönelim. Horlamak sağlığınızın bozulmakta olduğunu, hayat sürenizi kısaltacak bir sağlık sorunu yaşamakta olabileceğinizi ve hayat kalitenizin bozulduğunu gösteren önemli bir işarettir. Bu işareti önemsemeyen horlayanların hayatlarının kısalmasıyla sonuçlanacak hastalıklarıyla er ya da geç baş başa kalabileceklerini bilmeleri gerekir. Yüksek kilo, horlama ve uykuda nefes durması hastalıkları birbirini besleyen üçüz kardeşler gibidir. Kilo alınca horlarız, horlayınca boğazda horlamanın etkisiyle tahriş yüzünden şişme olur, nefes durması başlar. Nefes durması olursa uykunuzu alamazsınız. Bu da önce beyin hücrelerinin sonra tüm vücut hücrelerinin sağlığını bozar. Böylece metabolizmanız aksar. Metabolizmadaki aksama daha da kilo aldırır ve bu böyle devam eden bir kısır döngüdür. Yani kilo aldıkça uyku sorunu artar, uyku sorunu arttıkça da daha çok kilo alırız. Neden metabolizmamız aksar peki? Çünkü pek çok hormon uyku sırasında salınır. Örneğin melatonin, gençleşme hormonu olarak da bilinir. Büyüme hormonu. Pek çok hormon aslında birbirine bağlı. İpin ucu bir kez kaçmaya görsün. Horlama ve uykuda nefes durması neden böyle şiddetli problemlere neden oluyor? Çünkü uyku kalitesi bozuluyor. Eminim bir nedenden dolayı bir geceyi uykusuz geçirmek zorunda kalmışsınızdır. Belki bir sağlık sorunu, belki de zor bir sınava hazırlanmak için sabahladığınız olmuştur. Ertesi günü hatırlıyor musunuz? Yaşadığınız sersemlik ve kendinizi tüm gün nasıl garip hissettiğinizi, neden böyle hissettiniz? Uyku bir önceki günden kalan zihinsel çöpleri temizler. Hani bilgisayarınız yavaşladığında ya da cep telefonunuz sorun çıkarmaya başladığında bir açıp kapatıyorsunuz, restart ediyorsunuz ve alet kendini topluyor ya. Uyku esnasında gereksiz bilgiler çöpe gidiyor. Önemli bilgiler ise eski bilgilerle birleştirilip sisteminize adapte ediliyor. Zaten bu yüzden akılda kalması istenen şeyleri okuyup yatmanız gerektiğini duymuşsunuzdur. Bu sistem sayesinde öğrenebiliyor, daha önemlisi öğrendiklerinizi hayata geçirebiliyorsunuz. Bu sayede ertesi sabah yeni bir ben olarak uyanıyorsunuz. Uyuyamazsak eskimiş benle bir gün daha yaşamak zorundasınız. Horlarken duyuyorsunuz ancak uykunuzu alamıyorsunuz. Neden? Çünkü uyku düz bir macera değil bizim için. Katmanlı bir pastayı düşünmenizi istiyorum. Her katı farklı renklerden oluşan. Uyku işte böyle kat kat ve uyku pastası 4 kattan oluşuyor. Her katın tadı yani işlevi farklı. Uykuda amaçsa 3. katın hakkını vermek çünkü uykunun faydası biraz önce saydığım şeyler 3. katmanın düzgün yaşanmasıyla gerçekleşiyor. 1. ve 2. katman sadece 3. katmanın hazırlayıcısı yani mayası. Ancak horlama ve uykuda nefes durması hastalığında 3. katta ne oluyorsa oluyor. Neden? Bu aşama çok problemli. Uykunun 3. aşamasının gerçekleşmesi için beyin dalgalarının yavaşlaması gerekiyor. 3. aşamada beynin üst katmanları tamamen kapanıyor. Alt katmanlar ise otomatik pilota geçiyor. Beynin üst katmanları boğazdaki kasların sert, gergin olmasından sorumlu. Üst katmanlar uykuya girince kaslar da gevşiyor. Problem de burada başlıyor. Gevşeyen kaslar yüzünden büyük ve küçük dil arkaya doğru kaçıyor, hava geçişi daralıyor ve sonuçta
burada oluşan direnç yüzünden ya nefesiniz duruyor ya da horlamaya başlıyorsunuz. Nefes durduğunda kanda oksijen hızla düşüyor. Kanda oksijenin düşmesinin karşılığı boğulmaktır. Hemen otomatik pilot boğulma durumunda alt katmanlardan üst katmanlara uyarı göndermeye başlıyor. Uyan, boğuluyorum diyor. Derin uyku güzelleşiyor. Üçüncü katmansa yaşanamıyor. İkinci ve birinci katmana geri dönüyorsunuz. Hafif bir uykuyla gecenizi geçirmiş oluyorsunuz ve asıl faydalı üçüncü katı yaşayamıyorsunuz. Böylece ertesi gününüz uykulu geçiyor. Uykuda bilinçli değilsiniz, bilinçliliğiniz değişmiş durumda. Bu yüzden uykuda nefesiniz duruyor mu, horluyor mu asla bilemiyorsunuz. Peki biz uykunuzu nasıl değerlendireceğiz? İşte yine ertesi günkü uykululuk halinize göre. Hani dedik ya sersem gibi oluyorsunuz. İşte buna uykululuk diyoruz. Nitekim uykululuğun değerlendirilmesi için de bir test var. Bunun adı Epworth uykululuk ölçeği. Gün içinde uykululuk yaşıyor musunuz? Testin ana sorusu bu. 8 durumda gün içinde uykululuk oluşuyor mu? Bunu soruyor test. Nedir bu durumlar? 1. Bir şey okurken. 2. Televizyon seyrederken. 3. Toplantı halindeyken. Daha doğrusu kalabalık bir ortamdayken, sinema, tiyatro, topluluk içindeyken. 4. Bir araç içinde yolculuk yaparken. 5. İkindi saatleri mesai bitimine yakın dinlenirken. 6. Birisiyle konuşurken. 7. Öğle yemeği sonrası. 8. Bir aracı kullanıyorken. Eğer bu durumlarda uykunuz geliyorsa, uykululuk oluşuyorsa o zaman sorun var demektir. Ama ne zaman doktora gitmeli? Eğer bu 8 halden hepsinde nadiren de olsa uykululuk oluşuyorsa acilen doktora gitmelisiniz. 4 tanesinde oluşuyorsa biraz daha zamanınız var ama mutlaka doktora gitmelisiniz. Gelelim horlama ve uykuda nefes durması neden kaynaklanır sorusunu cevaplamaya. Horlama ve uykuda nefes durması probleminin neden kaynaklandığı ile ilgili tek bir cevap yok. Pek çok durum buna yol açabilir. En sık neden burun tıkanıklıklarıdır. Burun tıkanıklıklarının nedenleri ve burun tıkanıklığı sorunlarının çözümü için çok yakında yeni bir video yayınlayacağım. Ancak burun tıkanıklığınız var ise horlama ihtimaliniz çok yüksektir. Yani horlamanız var ise ilk sorumlu tutmanız gereken öncelikle burun problemlerinizdir ve bununla ilgili de mutlaka bir KBB doktorundan destek almalısınız. Horlamada herkesin dikkatini çeken yer küçük dildir. Biraz sonra tedavide konuşacağız ama küçük dil tahmin ettiğiniz gibi başrol oyuncusu da değildir. Boğaz bölgesinde horlama için kilit yer dil ile küçük dilin birbirlerine göre konumudur. Doktorlar dil ile küçük dil arasındaki ilişkinin açıklanması için Mallampati skor sistemini kullanırlar. Mallampati skor sistemini şimdi sağda görmektesiniz. Siz de aynada Mallampati skorunuzu tespit edebilirsiniz. Çok kolay. Aynanın karşısına geçin, ağzınızı açın. Bu şekillerden hangisine benzediğine göre karar verin. 1 numarada gördüğünüz gibi küçük dil büyük dilin üstünde, uzak. 2 numarada küçük dil daha yaklaşmış, ucu artık dilin arkasında ve görünmez olmuş. 1 ve 2 numarada iseniz biraz sonra anlatacağım basit önlemlerle bu durumdan kurtulabilirsiniz. Çok nadiren ileri tedaviler gerekir. Skor 3'e yükseldiyse artık küçük dilin sadece kökü görünür hale gelmiştir. Alt kısmı görülmez. Bu kişilerin horlama ihtimali oldukça yüksektir. Bu kişilerde cerrahi çözümler, maske uygulamaları ki bir sonraki videoda bahsedeceğim gerekebilir. Skor 4'e yükseldiğinde yani küçük dil artık hiç görünmüyorsa mutlaka bir tedaviye cevabınız olma ihtimali yüksektir. Horlama ve uykuda nefes durmasını nasıl tedavi edelim? Horlama tedavisinde evrensel diyet sistemi bakış açısından genel önlemler almak gerekir. Horlamaya en sık neden olan ve pek çok kişinin farkında olmadığı risk faktörü alkol ve sigaradır. Alkolün altını çiziyorum çünkü alkol hem uyku ritmini bozuyor hem de reflü ihtimalini arttırıyor. Ki zaten horlamanın tedavisinde ilk aşama reflünün durdurulmasıdır.
Reflüyü durdurmak için madde madde neler yapmalıyız size sayayım. 1. Yemekten doymadan kalkmayı öğrenmelisiniz. Doymak ve beslenmek farklı şeylerdir. Hatta diyebilirim ki doyuyorsanız yanlış besleniyorsunuzdur. 2. Yemekten sonra 3 saat boyunca yatar pozisyona geçmeyin. Mide kapağı zayıf yapıdadır. Dolayısıyla basınçla kolaylıkla açılabilir. Yer çekimi bu kapakçığın dostudur. Yani siz yattığınızda yer çekiminin etkisi olur ve kaybolur ve bu kapakçık asitli suyu yukarı doğru kaçırmaya başlayabilir. Asitli su boğazınızda ödeme, şişliğe neden olur ki bu da hava akımını zorlaştıracağından horlama ve nefes durmasına neden olacaktır. 3. Reflü yapan şeylerin en başında alkol ve sigara gelir. Alkol ve sigarayı bırakmanın yanında reflü yaptığını bildiğimiz yağlı kızartmalar, kakaolu gıdalar, borş içeren içecekler, bilhassa gazlı içecekler terk edilmelidir. Reflü yapan gıdalar kişiye göre değişebilir. Lütfen kendi kendinizin doktoru olun bu konuda. Çay ve kahve kullanımını da çok sınırlandırmak lazım. Hatta gündüz 11'den sonra çay kahve kullanmamalıyız. Akşam 7'den sonra katı gıda alımı yapılmamalıdır. Hani demiştim ya, gıda alımından 3 saat sonra uzanmayın. Akşam durum daha da farklı. 4 saat önce kesmelisiniz uykuda. Her öğünden sonra en az 20, akşam öğünden sonra 40 dakika yürümelisiniz. Bu önlemler ki basit önlemler olarak adlandırılabilir ile eğer horlamanız durmuyorsa ve reflünüz durmuyorsa mutlaka daha etkin ilaç tedavilerine geçmek lazım. Burnunuzun açık olmasını sağlamak ikinci önemli aşamadır. Burnun yıkanması sihirli bir değnek gibi horlamanızı kesebilir. Uyumadan önce mutlaka burnunuzu yıkayın. Bunun için eczanelerde satılan güzel kitler var. Sırt üstü yatmanız dilinizin arkaya gitmesine neden olur. Bu yüzden sırt üstü yatmanızı önlemek için basit bir formül vereceğim. Pijamalarınızın arkasına tam ortaya, sırtınızın olduğu bölgeye bir cep dikin ve içine pimpon topu yani masa tenisi topu koyun. Böylece sırt üstü geldiğinizde o sizi uyarır ve ters dönersiniz. Ama en etkin horlama önleyici kilo vermektir. Tüm bu söylediklerim bir yana, kilo vermek diğer yana. Neden kilo alıyoruz? Herkes yaktığımızdan fazla enerji alıyorsak horluyoruz diyor. Kilo alıyoruz diyor. Ben buna çok katılmıyorum. Bize asıl kilo aldıran şey popüler kültürdür. Fast food'la başlayan, hareketsizliğe yol açan, elektronik eşyalar, internet, katkı maddeleri, fazla pişmiş tuzlu besinler, akıl ve beden sağlığımızı bozan, genetik yapımıza aykırı besinlerden yaşam tarzına ne varsa popüler kültüre dahil bunları kilo aldırıcı olarak nitelendirebilirsiniz. Bana kimse bir insanın doğru kilosu ne olmalı sorusuna doğru cevap verebiliyormuş gibi gelmiyor. Her insanın genetik yapısı parmak izi gibidir ve kendine özeldir. Genetik yapınız doğru kas ve yağ oranınızı belirler. Her insana özel bir doğru varken nasıl oluyor da matematiksel formüllerle her insanın beden yapısını belirlemeye çalışıyoruz? Yakın gelecekte genetik haritamızı çıkarabileceğiz. Şu anda genetik haritamızı çıkarmanın maliyeti binlerce dolar. Ancak önümüzdeki 5, 10, belki 20 yılda bu 100 doların altına inecek. O zaman çok daha net konuşabileceğiz. Ama bu gerçekleşene kadar ne yapmalıyız? Bir cevap aramanıza gerek yok. Genetik yapınıza göre beslenirseniz otomatik olarak kendi vücut yapınıza, doğru yapınıza kavuşursunuz ki işte bunu ben Evrensel Diyet Sistemi adlı kitapta genetik yapınıza uygun nasıl beslenebilirsiniz anlattım ki videolarını da yakında kanalımda yayınlayacağım. Lütfen kanalıma abone olun. Horlamanın bir başka nedeni var ama bu nedenin önüne geçemeyiz. Bu neden yaşlanmaktır. Biliyor musunuz? İnsan genetik yapısı 500 yıl yaşamaya elverişli. Genetik yapınıza uygun yaşamadığınız için bu olanaktan mahrumsunuz. Popüler kültür damağınızı, gözünüzü ama hepsinden önemlisi zihninizi boyayarak en değerli varlığınızı, ömrünüzü çalıyor. Karşılığında aldığınız ise bir avuç incik boncuk. Bu hikayeyi Afrika ve Amerikan yerlilerinden hatırlıyor musunuz? Yaşlandırmayı geciktirmek istiyorsanız bol su için, hareketli olun, spor yapın, evrensel diyet sistemiyle yaşayın. Sizi sadece siz düzeltebilirsiniz. Başkalarını suçlamaktan vazgeçin. Tek kurtarıcı sizsiniz. Kahraman da, suçlu da sizsiniz. Her insan muhteşem bir potansiyelle doğar. Bu potansiyeli kullanıp kullanılmamak
kişinin iradesine bırakılmıştır. Horlama tedavisini anlatacaklarım bu kadar değil. Daha üst düzey tedaviler de var. Ancak bu tedavileri anlatmak için bu video yeterli değil. Doktor desteğiyle olan bu tedavileri bir sonraki videoda size anlatacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz demeden önce kanalıma abone olmayı, bu video hakkında yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Daha detaylı bilgilenmek istiyorsanız tüm geliri Darüşşafaka'ya ait olan Evrensel Diyet Sistemi adlı kitabımı okumalısınız. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.